Alaikum, Bangladecor hókumotoré tel dólar sáte cúkuriya. Rohingyare toitta modot goijjé yíanolla buli hoilé. Añí ehón así, ei Borma border cross gorí ehón ítara refugee camp or modde dead body ókkol dahá zar. Ítarare Borma Nirek Kuang ar modde giyé de háliya Mog bagir torfóttun drone attack goríyore ekzonor foribarottún ei 37 zon asé, 37 zonor modde 31 zon on the spot mori giyé. Ze hono dikó ibá dead body, ei Borma, ei Nazir Duriyattún family, foribarottún ekzon bacá. Ei, zibá dikó onora, ibá dead body ókkol ibá uggwá no, ei, ar uggwá aner dead body. To, ziyánor modde tara, baki guno dead body ókkol añára WhatsApp or social media modde dekí, zedin dead body ókkol duwa fa giyé, baki dead body ókkol Nafur doriyar modde aró family tara 91 ókkol tuwat asé. Aijja ibá uggwá no, Borma Arakanor modde giyé de háliya, ei, 150 Rohingya ókkol ek dhoilla halot. Ehón dead body ar uggwá mora lac niki? Ói ze ar uggwá mora lac, ibá mora lac, ere liyane tara zin ókkol, 91 relative ókkol asé ere. Ona zibá uggwá no, Rohingya ókkolore giyé de háliya ibá likes 2017 ibá crimes against humanity, war crime, genocide ibá gorer Mog bagi ókkole systematically. Ona zibá dead body ibá, aijja tara ma baf ókkolottún fuain hárai félaiye, ei military janta loi lora gorer hoiyóre Mog bagi ókkole. Zibá aijja uggwá ibá no. Mara, mara. Ei, uggwá ibá no. Ibá dile aró 2 gonta age, 2 gonta age 10 zon foijjonto Rohingya ókkolore, ei ze Bangladecor maze dohon goraiye. To, ei zetarare Nafur doriyar, añára giyé de háliya, tara mara giyé de eriya. To, añárar fáte táko, añára time by time update tákiyum. Añí reporter Saiful Hakkani, ze uggwár foribaror, ze uggwár añárar foribaror ekzon member loiyóre añára interview loi. Ze uggwár Rengang Rekhong attún, ei 1 gonta age, ei international border cross gorí Bangladecot aigiyé goi. Okay, thank you.